Chicos, el día de hoy les voy a estar retando a los chicos que no pueden hablar durante 24 horas. Acá van a tener una pizarra para, yo qué sé, que ellos puedan escribir lo que quieran, así no tienen forma de hablar. Pero antes de comenzar, como siempre les digo, denle like y suscríbanse, por favor, así que comencemos. Bueno, estoy yendo, camino a ver. A ver, vamos. ¿Dónde están los chicos? Acá no están. No sé, pero me dijeron que estaban en el pasillo. Chicos, ¿están acá? ¿Qué están haciendo? No, estamos hablando. ¿Qué haces grabando? No, estoy grabando porque se me ocurrió una idea, ¿no? De que no van a poder hablar durante 24 horas. No. No, sí. Bueno, a partir de 3, 2, 1 no pueden hablar. Shh. No quiero escuchar ni una palabra que salga de su boquita, ¿ok? Y tampoco pueden bailar. No hablen, no hagan gestos, no gesticulen, no hagan nada. Pero lo único, miren, que para hacer esto obviamente les voy a pagar. Obviamente, no tengo la plata acá porque la tengo en mi casa, después se las doy. ¡Ay! Ok, está bien, se la vamos a dejar pasar porque recién arrancó el video. Solo dijo, pero bueno, no importa. Bueno, entonces acá ustedes van a poder hablar lo que quieran, pero para, todavía no. Déjenme que les cuento, también los voy a estar retando a hacer cosas sin hablar. Se los recuerdo porque el video se trata de eso, ¿no? Pero, ¿qué? ¿Querés hablar algo? Vamos al marcador. ¿Qué escribir? No, sí que se puede ver. ¿Qué estás haciendo? No, sí que se puede ver. Bueno. Ay, Dios. Soy muy lento para escribir, dale, más rápido. Rápido. Las 5000 horas tardan. ¿Qué dice? Like y suscríbete. Oh, sí. Sí, eso igual ya lo dije, pero háganle caso. A ver, ¿qué escribiste? No quiero... ¿Qué dice? El reto. ¡Ah! ¿Hablaste? No. Ya está, ya perdiste. Vale, listo, ¿puedo hablar? Sí, así ahora vos tenés que estar de mi lado, así, ayudándome a hacer los retos. Vení para acá. ¿Hablaste? Bueno, está bien. Los gestos sí se pueden. Aunque yo dije que no, pero no importa. Bueno, dale, vení para mi lado, vení. Ahora estás conmigo para hacerle los retos a estos chicuelos. Creo que el que siento que va a ganar va a ser Benja Chiquito porque no dijo nada. Vos estás... Está. Que sí, es la verdad. Y Benja no dijo ninguna palabra, ¿está? La verdad. No. Ay, chicos, miren, ahí baja mi hermano. Bueno, chicos, ahí baja mi hermano, así que ahora vamos a tener uno más para ayudarnos a hacerle los retos a estos, ¿ok? No van a hacer cosas tan extremas, pero vamos a ver. ¿Querés ayudarnos, sí o no? Sí. Bueno, ok. Bien. ¿Qué está escribiendo tanto? Dame. A ver qué dice. Dice, ¿querés? ¿Tú nos vas a hacer? Tengo miedo, me voy a ganar la plata. ¿Qué dice? Ah, cierto que no me sé leer. ¿Entendés la letra? No entiendo esa letra. ¿Tenés miedo? ¿Cuál es el premio? Ya entendí. Tenés miedo de perder. ¿Cuál es el premio? Escribirlo ahí, capo. Claro, pero escribí con... ¿Querés? Dice querés ahí. A ver. Yo entendí. ¿Qué reto nos vas a hacer? Tengo miedo, quiero ganar la plata. ¿Qué hay? ¿De premios hay plata? Y sí, obviamente. Bueno, ya sé. Primero hay que pensar el primer reto que yo todavía no sabría cuál es, pero vamos a estar pensándolo con Amaro y con Juli. ¿Cuántas plata les voy a dar aunque la tengo en mi casa porque todavía no me dejaron bajarla? 100.000 pesos. No me digas. Sí, Igual vos ya los perdiste, así que... yo los perdí, pero puedo ahorrar. Bueno, Tengo 10.000. ustedes están en juego, los dos pueden ganar 100.000 pesos, pero solamente uno. Vengan, para acá. Vengan. Ven
porque dije que iba a ganar Lorenzo. Chiquito. Se queja todo. Bueno, no importa. Ok. ¿Qué reto le querés hacer? Pero habla en voz baja porque están acá. Y, ¿ves? Acá hay uno trepado, uno que no sé qué está haciendo, pero este quiere escuchar. Creo que vamos a irnos más lejos. Dale. Podemos hacer un piedra, papel, tijera y el que gana puede hablar un poco. Dale. No, pero... Dale. Bueno, que diga lo que sienta. Ok, dale. Vamos a hacer un piedra, papel, tijera. No, claro. Hagan un piedra, papel o tijera entre ustedes. No, Por 10 minutos. no, ¿qué por 10 minutos? No, solamente por 2 minutos. Yo acá tengo el temporizador, así que van a poder decir lo que quieran que piensen de este video, ¿ok? Pero solo el que gane hasta 3, dale. Dale. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Correte, mano. Piedra, papel o tijera. 1-0. Otra vez, son 3 veces. Piedra, papel o tijera. Dale, a mano permiso. Paren, todavía no, paren un poco. Dale, 3, 2, 1 ya. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. 2-0. Piedra, papel. Acá la definitiva. Dale, piedra, papel o tijera. Tijera. Venga, puede hablar por 2 minutos. Decí lo que quieras. Bueno, solo eso vas a decir. Puedes hablar todo, hablame. Ajá, ¿qué? El pueblo. ¿Qué querés decir? No te entiendo. Vos puedes hablar, por favor, por 2 minutos. Ok. Mira, puedes hablar. Dígame, ¿listo? Sí, yo en un rato te digo. Entonces te vas a hablar un rato. ¿Verdad? ¿Puedes hablar? Siempre. Bueno, Por ejemplo, yo te voy a hablar, por ejemplo. mira, Benja, que ya te queda poco tiempo, te queda 1 minuto. 5 minutos después. Bueno, Benja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bien, no dijo nada, ¿ok? Hay que pensar otro reto. Ya tengo la mejor... Dale, venga. Más que una prenda, es algo que si no le sale para perder, básicamente. Pero bueno, es muy buena idea. Miren, yo voy a pensar cualquier cosa, tengo un cantante, una actriz, un actor, cualquier cosa, un actor, qué sé yo, y ellos lo van a tener que adivinar, ¿ok? Y si no lo adivinan, van a estar fuera del juego, no solo uno. Pero en un rato se va a unir Leonia y Valen, que bueno, tipo, como que los va a reemplazar, por así decirlo, así que todavía no termina, ¿ok? Así que vamos. Chicos, ya tengo el plan. Bueno, no me van a contestar obviamente. Ay, se fueron. Bueno. Chicos. ¿Qué hacen? Dale. Hablando. No Porque se fueron arriba. No estaban hablando. Están mirando, ¿no? Bueno, ¿Qué haces? ya tengo una prenda. Los voy a retar. Miren, yo voy a pensar un actor, un youtuber, cualquier cosa que ustedes lo van a tener que adivinar por esto. ¿Ok? Y el que pierde, obviamente, está fuera del juego. Y acá no se decide el ganador, porque después va a venir Leo y Valen y bueno. Pero, acá. Listo, voy a pensar algo, pero... Yo tengo uno. No, pero... Claro, es verdad. Vayan para allá, vayan para allá. ¡Da, Benjamín! ¿Quién? Nati Wolde. Bueno, Amara dijo Nati Wolde. Están ahí, claro. Y yo voy a decir... Carla Bustilloso, que yo la voy a tener que invitar y vos la... Yo, ¿Mau? Ah, pero... Ah, ya sé. No, yo la aventura. Dale, ¿qué? Ah, dale. ¿Y vos, Juli?
Bueno, Juli no sabe. ¿Listo? Tenemos todo planeado. Miren que yo lo tengo que imitar. No, hizo. Ok. Bueno, chicos, ya estamos por comenzar el juego de que pueden imitar y yo voy a venir y salir corriendo, escribir lo que piensan que soy. Pero antes tengo unos invitados de mano. Valen y Leo. Y ellos no van a poder hablar, no pueden hablar porque ya no pueden hablar. Pero, bueno, ya voy a hacer. A ver. No pueden hablar. Pero yo sí puedo hablar, ¿no? Sí. Okay. Bueno. Nosotros tres. Pero presten atención, porque no sé si lo conocen. ¿Listo? No me veo. Escuchen. Tiene un poquito de pelo violeta. Sí, casi siempre. O sea, no siempre, pero se pone un tipo de... No, listo. Perdió Benja. Tenés que hacer los retos con nosotros. Y para... ¿Qué había escrito? Escribió Lina. No es Lina. Ahora sí puedes hablar. Ah, era vos, seguro. No, cualquiera. Igual no voy a hacer todavía porque yo tengo que adivinar qué es. Ibas a decir el mismo que él, ¿no? No es ella. Dale. Bueno, no. ¿Te digo quién es? No, Vale. Sí, vale. No, por eso ya puedo hablar. Ponete ahí. Dale. Ahora pues puedo decir que no se me ocurre. No puede ser ella. Otro. No se me ocurre. No. Va el mío. No. Yo también quiero elegir uno. Ya lo tengo en mente. No. Ahora dice le toca a Maro porque a mí ya la verdad ya no se me ocurre. Tiene gorra de... Ya sé cuál va a ser. Remera de Goku. Ya sé cuál es. Te está haciendo re fácil, Leonia. Tiene manitas. Sí. No. ¿Cómo no? Dale, es re fácil. La escribí. A ver. Yolo. Sí. Punto para Benja, fuerte aplauso. Bien. El pasito. No, el de aquí. No, el casi. ¿Qué estabas? Ok, no salió. Bueno, ¿cuál vas a hacer vos? Decime, porque yo no sé. yo sé. No, decí porque yo tengo que saber. Vení, vamos ya. Vamos. Dale, vamos. Sí. Pero hacerles así, tipo. Dinero. Ajá. Ay. Pero es que va a ser muy fácil para él. Sí, no, trae. Yo creo que son muy magos. Ok, arrancamos. Creo que este lo van a adivinar muy rápido. si Esto son- para mí lo va a adivinar más rápido Leo porque Leo es un crack. O un fanático. Leo, yo soy fanático. No, ok. Permiso, no, todos están contra la otra persona. Va, bueno, digo. Venga, dale, mano, permiso. Párate acá. Te ves cuando actúas. Es muy... Dale, tiene toda la plata. ¡Sacar el fibrón! No. Vos me hiciste lo mismo. Tiene mucha plata. Es obvio, Leonia. Tiene toda la guita. Sí, es ese. Ya con la M sí. Viste, no. Un punto para Leonia. Bien. Leonia y Benja pasaron el reto. Valen no adivinó ninguna, pero se la vamos a dejar pasar. ¡Nada! Sí, porque arrancó el No, ¿qué me importa? Bueno, está bien. Venís con nosotros. Vos sos el jurado ahora. Vale, vení. Vení conmigo. Y quedan ustedes dos. Vos ya podés hablar porque ya perdiste. Habla. Bueno, quedaron estos dos, así que ahora se decide quién gana, ¿ok? Ya tengo un reto, escúcheme. No, pero yo... Miren, vengan. ¿Qué reto? Vamos a caminar, vamos. ¿Qué reto vas a decir? Vengan. Venga, mira. Miren, escuchen. Miren, yo a Benja no le gusta el ketchup. No, a la mayonesa no le gusta. Bueno, pero la No le gusta el ketchup nada, tampoco. Paula. Entonces, No, por eso Entonces- tienen que adivinar el aderezo. claro, Los yo voy a tener un ketchup que tengo así, un poquitito así. Así que a mí así le gusta, ¿no? ¿Vale? No, nunca lo probó. Pero tío.
No, chicos, ya sé. Pero tienen que adivinar el aderezo. Y, ¡Chicas, qué chicos! porque, no, porque si no lo adivinan, pierden. ¿Ok? ¿Sí o no? Dale. Vamos a buscar a los aderezos. Si a mí me lo... Acá tenemos el ketchup. Escondelo, porque los chicos lo van a ver. Escondelo. me encanta. Escondelo en tu bolsillo. Escondelo, ahora yo voy a traer más aderezos. Me encanta el ketchup. Bueno, ahí voy a buscar más. Escondelo. Chicas, No los quiero escuchar hablar, chicos, ya que algo que sé que a nadie le gusta. Vale, vamos. Vamos a... Acá estamos buscando. ¿Cuántas cucharas hay ahí? 3, no las mezclan, ¿eh? 3, ok. 3. Bien, acá tenemos 3 cucharas. Ay. ¿Sí? Sí, me Hola, suena- Fler. ¿Ese qué es? Hola, Fer. Ketchup. Hola, pesado. Uy. Ah, barbacoa. Todos. Como todos. Todos, tipo... ¿Cómo le vas a dar la cuchara a cada uno? No, porque a uno le vamos a dar y otro. Claro. Ah, no mezclan, ¿eh? No manoseen. No. Chicos, primero vamos con la barbacoa, ¿ok? Vamos a ver si la adivinan. Chicos, ok, acá ya tenemos. Es barbacoa, ¿ok? La tenemos. ¿Es barbacoa? Sí. Tápense los ojos, ¿eh? Listo, dale, baja. ¡Tápense los ojos! No espíen. Tápate. Yo le di abeja. Sí, vos para abajo. No, Leo, tranquilo que no. Para tapar la abeja. Tapa la abeja. Bueno, cerrá los ojos, no la miren a él. Cerrá los ojos. Alguien tápenle los ojos. Tapalo. Ok, vamos primero con Leonia. Ok. Ok, Benja sí lo puede ver. No. No, y sí. Ah, claro, vos sí puedes ver. Ok, Benja. Benja, mira esto. No, primero es esto. Ah, mal. Ok. No está viendo, Abrí ¿eh? la boca. Es algo rico. Va, chupa. Cómelo. ¿Qué es? No van a reaccionar. ¿Me dejan salir, por favor? Permiso. Vamos. Listo, ganó Leo. No reaccionó. No quiere hacer. No reaccionó. No, pero Benja no lo quiere hacer. ¿En serio? Y sí, dice no lo quiero hacer. Ah, ya habló. Algo feo. No te vamos a dar algo feo, a vos no. No es eso lo de Leo. Claro, son todas cosas diferentes. Claro. Claro, igual solamente, o sea, hablaste, igual hablaste, hablaste, pero te la vamos a dejar pasar, ¿ok? Para que pruebes, ¿ok? Solamente te vamos a dejar que pruebes y adivines lo que es. Pero ya Pero perdiste. adivina qué chocolate es. Ya directamente ganó Leo igual, pero no hables todavía, ¿ok? Vamos a dejarle que pruebe, ¿ok? Sí, era barbacoa, era riquísima, a mí me encanta la barbacoa. Vale. Bueno, ahora le toca a Benja chiquito, que solamente... Ay, casi me caigo. Leo, Si lo querés vomitar, lo podés vomitar, pero lo tenés que coso, Acá tengo tu regalo. Bueno, paren. No, esto no es. Yo me lo como solo. Claro, bueno, Leo ganó, vamos a solamente dejarlo que pruebe, ¿ok? Para. Digo, sí, Leo ganó. ¿Qué pasó? ¿Por qué me hizo algo feo? Bueno, así es el reto. Bueno, no lo quiero hacer. No, Leo, ganó Leo. Bueno, listo, ganó Leo. Un fuerte pausa. Un fuerte aplauso para Leo, ganó Leo. Está re rico, mira, me lo como solo. Mira, me lo como solo. Ya puedes hablar. No me rico.